Хас биирдии нэһилиэк баай историялаах, дириҥ силистээх-мутуктаах, бас-көс дьоннордоох. Кэбээйи нэһилиэгэ быйыл сурукка киирбит 185 сылын көрсөр. Бу сыллар усталарыгар саамай улахан баайдара, күүстээх санаалаах, туруоруммут соруктарын толорорго дьулуурдаах, талааннаах дьоно-сэргэтэ. Бэйэтэ 1999 сыллаахха дылы улууспут киинэ этэ. Ол кэнниттэн Сангаарга көспүтэ кииммит. Билигин туругунан 1230 киһи олорор. 700-тэн тахха хаһаайыстыба личнэй. Онно сүрүн дьарыга, нэһилиэнньэбит сүрүн дьарыга тыа хаһаайыстыбата буолар. Ынах сүөһү иитээһинэ, сылгы иитээһинэ, куурусса, сибиинньэ иитэллэр. Ол курдук ынах сүөһүнү 19 хаһаайыстыба ииттэр. Балтараа тыһыынча кэриҥэ төбө билигин баар ынах сүөһү. Тоҕуонтан тахса чааһынай хаһаайыстыба сылгыннан сылгы иитэр. 1100-тэн 1105 кэриҥэ төбө баар. Маны таһынан фермердэр Аксинья Левина уонна Андрей Левин Ворошилов уонна Сүрэх учаастактарыгар икки улахан хаһаайыстыбалары көрөн-харайан, салайан олороллор. Дьөһөгөй оҕотун ахсаанын өссө элбэтэргэ туспа каннибазалаах Василий Сметанин утумнаахтык дьарыгырар. Ону кытары манна переработканан ол Ворошилов хаһаайыстыбата дьарыктанар, бэйэбит бородууксуйатын оҥорон таһаарар, ол курдук үүт, чүөҥэй, суорат уонна этин атыылыыр. Ону кытары кооператив баар, Томтор. Кэбээйи улууһугар Томтор тыа хаһаайыстыба кооператива үрүл илгэни оҥорон таһаарар биир бөдөҥ сыаҕы үлэлэтэр. Быйыл былааннарынан 300-тэн тахса туонна үүтү оҥорон таһаарыахтаахтар. Биир күннээҕи күҥҥэ хас да аҕыстан үүт тутабыт. Пока 36 үүт туттарааччылаахпыт. Кыһыҥҥы бириэмэ курдук буолан. Күннээҕи объеммут 500-тэн тахха буолар. Суорат оҥоробут, сүөҥэй оҥорон атыылыыбыт нэһилиэнньэҕэ улахан тохтуруна арыы, арыы үксэ. Бородууксуйабытыттан биһиэхэ суорат, сүөҥэй, арыы, творог оҥорооччубут, быырпах оҥоробут. Кооператив 2010 сыллаахха тэриллибитэ, олунньу ыйга. Онтон били тутуута игин баран кини 2012 сыллаахтан үүт тутан үлэлээбитэ. Быйылгы сылга отбора ааһаммыт 333 тонна 96 киилэн тутаары былаанныыбыт. Онтон основной туохтарбыт маннааҕы школа, агрошкола ылар уонна үс десятка туттарабыт, нэһилиэнньэ ылар. Уонна кыһыҥҥы өттүгэр Сангаарга илдьэбит. Ата быйылгыттан ити туохпун убойнай пуун атласпыппыт 2022 сылга ити быйылгыт быйыл күһүҥҥэттэн үчүгэйдик үлэлэтээри гынабыт, онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Оттон уоппутун игин тарда иликтэр, ону күүтэбит. Нэһилиэк биир улахан тэрилтэтэ Заречнай олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба. Улуус 11 нэһилиэгин көрөн-харайан олорор. Кыстыгы этэҥҥэ түмүктээн, кэлэр оттук сезонугар бэлэмнэниитин саҕалаата. 15 хочуонайдаахпыт, отуттан тахсан объект оттон олоробут, барыта административнай зданиялар, Сөп, биһи үлэһиттэрбит участок заречный үлэһиттэрэ 133 киһи баар. Сөп, уонна оттон биһиэнэ барыта үксэ хочуонайдарбыт барыта газовай. Сөп. 15 котельнайтан таһынан биир Кальвица диэн нэһилиэгэр насосная станция баар. Онтон бу өрүс бэдэрээт да буоллаҕына биһиги бу Хаалбыстан саҕалаан Мугучуга тиийэ 11 нэһилиэги биһиги көрөбүт. Котельнайдарбыт оттон саҥардыыларын үлэтэ бара турар. Ити тыаларбытыгар быйыл буоллаҕына Мугучу диэн нэһилиэккэ улахан саҥа котельнай киирэн эрэр. Ити саҥа оскуола тутуллубутунан сибээстээн 4 мегабайт мощностаах котельнай. Онтон тугабыт ити үлэлээбитэ бу ноябрьтан үлэлии турар пока. Куокуй диэн нэһилиэкпитигэр быйыл улахан гараж туттан эрэбит. Барыта биһи гаражтарбыт отто бу кэбээйбитигэр тем более менее саҥа 15 сыллааҕы киирбитэ. Уонна тыалабыт кини барыта эргэлэр. Оны кырта гаражтары улартыы обновляйдаан саҥардыыга гин дииби курдук. Оннуттан оборудованиеларбытын иһин бартын саҥардан иһэбит кыра-кыралаан. Тепловой тепловой сиэппитин полностью быйылгынан саҥардан бүтэбит филиал үрдүнэн. Кэбээйи бөһүөлэгин иһигэр биһи түөрт хочуолунайдаахпыт. Хочуолунай аайы түөртүү оператор, иккилии сантехник үлэһиттэр тураллар. Хочуолларбыт барыта газтар, бары үөрэхтээх газоператордар биһиэхэ үлэлииллэр. Хочуолай түөттүү үлэһит. Хочуолларбыт биһиэнэ үксэ саппаастаах тураллар, күүстээх тохтор оһохтор тураллар, биирдии мегабаттаах. Бу түсэм саҥа тутуулар буолар буоллахтарына холбуур кыахтаах запастаах олоробут. Кэбээйи иһигэр биһи аҥардас теплотрассабыт 12 километр, 12 километринэн тардаммыт уопсайа 18 объегы итиинэн хааччыйан олоробут. Ууну хаары икки хочуолбут холобур билигин Кэбээйтээҥи балыыһа хочуолугар уунан тымныы уунан итиинэн хааччыйабыт уонна Кэбээйтээх оскуоланы итии уунан тымныынан хааччыйабыт. Сахатранснефтегаз Кэбээйитээҕи гааһы эксплуатациялыыр учаастак улуус 11 нэһилиэгин көрөр-истэр. Билигин тэрилтэ улуус үрдүнэн 130-тан тахса биэрэстэ үрдүк уонна кыра баттааһыннаах гаас ситимин хааччыйар. Биһиги улууска гаас 76 сылтан баар. Инньэ гынан билигин почти бу 100% газтан олоробут диэххэ сөп. Только ити саҥа микрорайоннары оҥорооччулар бааллар. Арыктаах, Лүксүгүү дэриэбинэлэригэр онно былырыын 3 километрга сопровод тардыллыбыта социальнай газификациянан уонна онно 15 ыал киирбитэ. Бу саха сирэ тымныы буолан постоянно баарбыт үлэбитигэр круглосуточный адрестаахпыт. Вызов буоллаҕына слесарь түүннэри күнүстэри үлэлиир. Атын дэриэбинэлэрбитигэр эмиэ слесардарбыт оннук үлэлии сылдьаллар. 2008 сыллаахха үлэҕэ киирбит Кэбээйитээҕи киин балыыһата улууска биир улахан эмтиир тэрилтэннэн буолар. Күҥҥэ биэһэн 60 ыарыһаҕа көрөр кыахтаах. Биэһэнтэн тахса персоналлаах, икки отделениелаах, 13 койка миэстэлээх. Амбулатория Өлүөнэ эбэ хаҥас биэрэгин, нэһилиэктэрин эмиэ хабар. Суол баарыгар кытыы нэһилиэктэр олохтоохторо араас көмөнү ылар кыахтаахтар. 2020 кыһылаахха Мэҥэ проекка кыттан Кэбээйитээҕи центральный улуустунай больница биһиэхэ үчүгэй баҕайы эмиэ бу аппарат биэрбитэ. Оччолорго главный бырааһын Оконешников Иван Степанович үлэлии олорбута. Кини сүрдээх креативнай, сүрдээх туох киһи эбит көрүүлээх, аныгылыы көрүүлээх. Ол курдук биһиэхэ манна эмиэ штат тиийбэтигэр кини медсестралары үөрэттэрин тохтообут, онно үлэлии олороллор. Манна икки кыс кэлэннэр медсестра тугун медколледж филиала аһыллан, ол кыргыттарбыт билигин биһиэхэ туһа бөҕө үлэ-хамнас. Уонна туох ЭКГ аппарат биэрбиттэрэ быйыл. ЭКГ аппарат эмиэ саҥа аппарат. Билигин кини бэйэтэ Билигин ыртым истэн программа бар, единая медицинская система. Онон буоллаҕына кини бэйэтэ тугун даннайдарын бэйэтэ туохха кэлиэхтээх. Удаленно олорор холобура функциональный диагностик бырааска кэлиэхтээх. Биһиэхэ национальный проегынан электрокардиограф кэлбитэ. Ону куоракка дистанционно ыытаммыт компьютерынан ыртымиз программанан бырааска тиийэн ааҕыллар, ону быраас төттөрү биһиэхэ заключение ыытар. Земскэй доктор программатынан иккинчи сүүрбэ сыллаах саҕаланыытыгар үлэлии кэлбитим. Үлэлии кэлэрбэр установка эргэ этэ, ону заявка уһуруйан программаҕа киирэммит бу хаҥа установка бэриллэн барыта үлэлиир, үчүгэйдик үлэлии олоробут. Хаҥа аппарат кэлэн биһиги күҥҥэ 11-12 киһини көрөр кыахтанныбыт. Нэһилиэккэ социальнай эбийиэктэри тутууга улахан үлэни былааннаан оҥороллор. Биир оннук эбийиэк саҥа оҕо уһуйаанын тутуута. Национальнай проегынан манна Кэбээйигэ детсад тутуута бу 2022 сылга сааскыттан саҕаланан кэпсэтиитэ баран бу абыйга кэлэн көрбүппүт уонна сентябрьга уже свайата түспүтэ. Тыһыынчаттан тахса тыһыынча 600 квадрат буолар, икки этажтаах буолар. Сөп барыта каменный. Билигин манна 5-6 бригада үлэлии сылдьар, сварщиктар икки бригада бар. Уонна бу септик яаматын хаһан дьаллар. Эрдэ түһэрээри гынабыт, уу хаар күүскэ тахха илигинэ. Уонна туохпут кладка үлэтэ блоктарбытын ууран уже саҕалаатыбыт. Былаан быһыытынан үлэҕэ барыта сентябрьга киириэхтээх диэммит эрэнэбит. Дойду президенэ олохтообут хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа Кэбээйигэ эмиэ тэтимнээхтик үлэлиир. Бу олохтоохтор күүстээх туруорсууларын түмүгүнэн ситиһилиннэ. 24 кыбартыыралаах, үс этээстээх таас дьиэ тутуута ыытыллар. Биһи нэһилиэкпит сайдыытыгар улахан күүс-көмө буолуо диэн биһи саныыбыт. Саҥа объектар тутуллуохтара, благоустройство өттүгэр күүскэ үлэлэр барыахтара, эмиэ полностью благоустроеннай буолар. Генподрядчик ООО «Стройинжиниринг» быйыл эмиэ бу эрдэ кыһын материалларын таһан уже үлэлэрин саҕалааннар быйыл былаан быһыытынан эмиэ үлэтигэр киириэхтээх. Тыйыс, тымныы дойдуга олорор кэбээйилэр быйыл икки муоста тутуутун ыыталлар. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Олохтоохтор биригээдэ тэринэн, муосталарын сахалыы мындырдаан туталлар. Сүгэ, эрбии, ачарбаас, сүрүн туттар тэриллэрэ. Бу муостаны бу холлорон үрэҕэ муостаны онтон сэбиэскэй былаас саҕат ыһыллаатын кытта оҥоһуллубутун хас да сыл ити турбутун кэннэ улахан иллэрээ улахан уу кэлэн алдьатан кэбиспитэ. Ол кэнниттэн үс сыл ити эмиэ подряд оҥоро сатаатыбыт даҕаны кыаллан уу кэлэн алдьата турар. Ити ол. Ону ити быйыл куруутун туруорсабыт сатаан бараммыт быйыл ити сүбэлэһэн бараммыт кырдьаҕастар баҕар өйүөхтэрэ бу улахан саламталар диэммит ити бэйэбит күүспүтүнэн бу норуот күүһүнэн дьэ бу тутан оҥорон эрэбит. Бу буланнартан бу муоста тутуутугар буланнартан бу Кэбээйи тэрилтэтин техникалаах тэрилтэлэрин уонна чааһынай дьоннор отон көмөлөрө улахан биһиэхэ. Мас маспытын да билигин ити тэрилтэлэр биир ЖК тэрилтэ начальнига Белоруһун уларсан ол ити кэрдэһэллэр уолаттар онно түөрт биэс уол тахсыбыттара. Бу билигин быйыл бастакы муостабыт буолар былааҥҥа өссө атын да сирдэргэ барар муосталарбытын эмиэ туорааһыннары чөлүгэр түһэрэн, саҥалары тутан киллэрэр былааннаахпыт. Бу манна өссө биир чугас биир муоста былааҥҥа турар, ону күһүн толкуйдуохпут. Өссө атын арыы диэн сирбитигэр барар муос туорааһыны эмиэ быйыл бу саас эрдэ сайын эрдэ оҥоруохпут.